K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Laj Herodes kixye chi jo'kan xb'aan naq a'an kitaqlank xchapb'al laj Jwan re xb'ak'b'al sa' tz'alam xmaak lix Herodías, li rixaqil laj Filipo li riitz'in, li kisumlaak wi' laj Herodes, xb'aan naq xyehom laj Jwan re laj Herodes: Ink'a' us naq taawanq aawik'in li rixaqil laawiitz'in. Lix Herodías xik' naril laj Jwan ut naraj raj xkamsinkil, ab'anan ink'a' naru xb'aanunkil, xb'aan naq laj Herodes naxxiwa ru laj Jwan ut naxkol rix, naxnaw naq a'an jun li winq tiik xch'ool ut sant. Naq narab'i chi aatinak, na'ok xk'a'uxl ut nawulak chiru rab'inkil. Kiwulak ut xq'ehil naq laj Herodes, sa' xninq'ehinkil li xyo'lajik, kixb'oqeb' chi wa'ak li ninqeb' xwankil, eb' laj taqlanel ut li xb'eenileb' aj Galilea. Li xko' lix Herodías kolokaq, kixajok ut kiwulak chiru laj Herodes jo'wi' chiruheb' li rula'. Toja' naq laj Herodes kixye re li ixqa'al: Tz'aama we li k'aru taawaj ut laa'in tink'e aawe. Ut kixye rik'in jurament: Jo'ch'inal jo'nimal li taapatz' we, tink'e aawe, us ta a'an li xyiijachil li tenamit li wank rub'el linwankil. Ki'elk aran li ixqa'al ut koxye re li xna': K'aru tinpatz'? Ut a'an kixye: Patz' li xjolom laj Jwan aj kub'sihomha'. Ki'ok li ixqa'al chi junpaat sa' aanil wan wi' laj Herodes ut kixpatz': Twaj naq anaqwan ajwi' taak'e we sa' pulaat li xjolom laj Jwan aj kub'sihomha'. K'ajo' naq kiraho'k xch'ool laj Herodes, ab'anan, xb'aan li jurament ut eb' li rula', ink'a' kiraj naq tz'eqtaananb'ilaq li ixqa'al. Tikto kixtaqla jun aj puub' ut kixye re naq chixk'amaq chaq li xjolom laj Jwan. Ut a'an koho chi xch'otb'al li xjolom sa' tz'alam, kixk'am chaq sa' pulaat ut kixk'e re li ixqa'al. Ut a'an koxk'e re li xna'. Naq ke'rab'i a'in eb' li xtzolom laj Jwan, ke'chalk, ke'xxok li kamenaq ut koxe'xmuq chaq. Raatin li Qaawa'. Laj sachman kuymaq lix maakeb'. Tijokan tawanq qayu'am. Ayantesiax na'aj li Qaawa' kilan sa' qach'ool. Tijokan tawanq qayu'am. Ayantesiax na'aj li Qaawa' kilan sa' qach'ool. Ab'anan chare jun chik li q'axal xwankil ut chiku. Ut a'an tixkub'si eha' li Musiq'ej tanaq li sa' Tijokan tawanq qayu'am. Ayantesiax na'aj li Qaawa' kilan sa' qach'ool. Tijokan tawanq qayu'am. Ayantesiax na'aj li Qaawa' kilan sa' qach'ool.